Koj niag qaib ko na, koj lam qhuas tias ntaus zoo xwb na, kuv saib lawm ntaus tsis zoo npawg. Qaib ntaus li koj xwb ntaus tsis zoo, tom kuv tsev muaj ntau los koj muab tua wb noj xwb npawg. Mam yug kuv tus no kuv thiaj ntaus zoo, muab tua wb noj xwb npawg. Sib txiag txiag mas npawg, kuv tus qaib no na, nyuam qhuav ntaus thawj zaug xwb na. Npawg, qaib ntaus li koj xwb, ntaus me me no, yog haib tsis haib los yeej paub os npawg. Cia li muab tua noj xwb. Puas yog mas? Yog li ntawd ces kuv muab tua ib noj xwb yom. Wb nyob ces muab tua ib noj tiag npawg. Me tub ntxawg, cas koj niaj hnub rov qab sib ncaws xwb os, es koj tsis mus pab koj txiv nthaus pob kws li na? Os, kuv nyuam qhuav pem tsaib lawv tsev los xwb os. Kuv xav hais tias ib pliag kuv li mam mus pab no niam. Yog li ntawd ces kav tsij tsuag tsuag mus pab koj txiv nthaus pob kws na. Koj muaj hauj lwm ces kuv mus tsev. Koj tsis tau nrog kuv tus qaib tua los? Ib pliag kuv muab kuv tus qaib tua ib no tso mas. Tau lwm zaus, lwm zaus mam noj koj tus qaib, mas kuv mus tsev los. Ua li ntawd mas, mus koj tuaj npawg. Koj tuaj pem tsev npawg.